Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote, can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Yeah, Kena, good morning. Morning. Proper, yuh know? Yeah. Yes, man. di man deh yah so. Yeah. So, mi really a go ask bout, because mek di donors dem kinda understand seh wi kinda run low pon funds, yeah, towards Prince bathroom and him toilet. Yeah. And yuh done know, as wi seh, wi cyaan build a house and a man without a bathroom and toilet, 'cause which part yuh use toilet? May Pen. Nah, laugh. Then a cemetery yuh go use toilet? Yeah, so wi a ask di donors dem if dem can support yuh pon da journey fi him get a bathroom and a toilet. Yeah. Yuh understand, Baja? So which part yuh put di bathroom and toilet? Alright, bathroom, what happen is that dem seh di sewage pipe, it run from gate to gate. Yeah. Which are from cross that side, yeah, to here. So di sewage pipe is right here. Okay. So wi have to dig it up from here, make di connection, and then carry di pipe up here. What happen now is that di space inside is limited for it, so wi done do, wi done extend di fence. Okay. So wi done put di bathroom on di side of di house there, so. Right, build up, yeah, build up a row of block, come that way and this way, and then put di shower and di bathroom inside one place and make di connection. Yeah. Because to what wi see right now, yuh don't have a sanitary convenience inna di yard. Yeah. So from day one I'm here, yuh know, mi a wonder where dem do all of those things. Yeah. Yuh understand? So wi cyaan see it necessary wi build a place fi him comfort, and at di same time, him still uncomfortable in another way. Yeah, yeah. Because bathroom is necessity. Yeah, yeah. And wi haffi know where wi put waste. Yeah. And all of these things. Sure. Wi don't even waan go inna di details wid him now, right now, and ask him where him do all of that. Yeah, yeah. Yuh know, which wi know so well. Wi need fi complete di journey, and that is a part of di journey. A part of it. Yeah. And one of di great part of it, 'cause sanitary is needed. Needed. Yeah. So, wi a really ask di donor dem, yeah, supporter dem, seh dem can endorse wi pon da journey, yeah, yeah, to mek Prince have a bathroom and a toilet, because wi really low pon funds, yeah, at di minute. Yeah. So yuh done know seh him a go need a bathroom and toilet, because which part him seh him a go fi use toilet is. Yeah, yuh know. Yeah. Wi don't want to think about it. Yeah, wi don't want to think about it. Yuh know? As him deh, him seh. So wi a ask di donor dem, wi a beg dem support, reach out fi Prince. Yeah. Yuh know, so di builder go tek di measurement, yeah. Yuh don't need much. Di builder will tek di measurement. Yeah, man, yuh don't need much. And know what wi go need, so wi can get him a bathroom and a toilet. And a toilet. In a way it's more convenient fi him. Yeah. More than where wi hear seh him a go use di toilet. Yuh understand? And that's why May Pen cemetery. Yeah, wi don't even want go there. Yeah, so it's too far. Wi don't even want go there. So mi seh ask di people dem. Yeah, fi support. Beg dem di support. Yeah. So Prince can have a bathroom and a toilet, because see wi a complete him place now and without a bathroom and a toilet. So fi more health and safety reason, I beg him fi reach out pon da journey, yeah, fi fulfill him dream. Complete di task. Yeah, just fi complete di task. Yuh know, so di dream team, that's why mek di dream come true. Without a bathroom and a toilet. And as wi seh, much respect and appreciation to yuh support from day one to this time. Yeah. Wi cyaan thank yuh enough. Because with you, all things are possible. Yeah. True. Wi deh haffi carry out di duty. So wi a beg yuh once more. Yeah. Just complete di thing. As him can have a likkle necessity. Yeah. Yuh know, that needed. It needed. Yuh understand? Wi nah strain anything and dem thing, no matter di likkle, yeah, and dem thing, wi put it together. Put it together. Mek it happen. Yuh done know, wi mek it happen. Yeah. True. So wi seh ask fi unu support. Yeah. Last push pon di strength of him, so him can have a likkle bathroom and toilet, yuh know, so give thanks to di people who support wi right through di journey. Yeah, man. Yeah, and blessings and give thanks. Wi cyaan thank unu enough. Heights of love. Lots of love. Yeah, man. Yeah. Heights of love, man. So di builder will tek di measurement and mek wi know what type of material and how much wi gonna need. So wi get back to unu pon that. So blessings and give thanks. Yeah. Much love. Yeah, man. So, yuh weh name deh, Bill? Five. Bill, a 5 by 8. Yuh understand? So what wi actually a go do, wi go use this as one of di wall, which is here already. Yeah. So wi just come so one wall this way and one wall this way. Yeah. Then wi put a door entrance here. Yeah. So wi put di shower at di back and put di toilet at di front. At di front. And then wi extend out this likkle piece of fence here. Fence here. Yeah. Cover it inside, enclose it. Enclose it. And go back that way. Yeah. So that's a 5 by 8. Yeah. And everything. Rasta love. So yuh just, yuh give di full Yeah. complete when yuh done. Yeah. So how much materials yuh gonna Yeah, need how much material. And everything. And toilet and Yeah. shower and everything. Yeah, man. Alright then. So, we mek yuh know as soon as we finish off this. Yeah, yeah. Yeah. You know, you shouldn't strip it. Shouldn't strip it. Come in a while ago, because if you go so get shot. Strip it? Well, how come see it? That's why I'm moving, man. Yeah, yeah. Hey, I told you about it. Hey, Carl, are you stripping? Very good, Steve. That's why I see we put it. Yeah, yeah. Which one, this? Is that like a dance? That mek yuh dance, man. Nothing bad. Boogie, woogie. Tall P. Hold on, man. Swagger to the Benz. Yeah, yeah. Yeah, get him dream alive. Yeah. Just a talk to di people, man, while ago, see if we can get some likkle more support fi him. So him can get a likkle bathroom and toilet round pon di side deh, so. Yeah. So it more convenient fi him, yuh know? Definitely. Because if I hear him a use di toilet, eh? It nuh nice. It nuh nice. Mi pen seh mi should. And sometimes we will take care inna hours and him haffi go come up with di hours. And if it's not something, yuh have to, yuh know. Yuh see mi, Bramwell, so it's more convenient fi him have something like when him a room, I seh, yuh know? Might as well as look out fi him safety while we can. And di people might give di support at di same time, yuh know? True. So just a ask dem fi a last push. So we can just complete dat mission of him, yuh know? Yeah. Finish, become di mission, complete di mission. Yeah, yeah. It's a part of it. Have a roof over him head. Done know, yuh want di facility, right? Yeah. So, which part him a get nuh really safe. Yeah, yeah. Things can take place inna night when him waan use di bathroom and him nuh know which part him a go nuh safe. Anything can happen to him. And we nuh really want dat. We go too far with him fi things go really go happen to him now. Yeah, true. So we just a beg di support and same way, and many thanks with it behind it. Yeah, man, grateful fi work, so, yuh know. Yeah. So, mek it a push through. Yeah. Yuh see, yuh know. Trust. Life, a dem necessary things dat most youth need in life fi uplift demself. Whether seh dem want, dem have a dream. Yeah. And a dis mi a ask di people dem fi just come on board with Kino, yuh get mi? We appreciate yuh, Kino. Yeah, yeah. It's a youth dat come from here. And we appreciate weh yuh a do. Yeah, yeah. Dem come back from That's we can help some people weh we did really want fi do. But a just a step. A step. Come mek di step. Yeah. Yeah. Go on with it. Yeah, we a baby creep, yeah. So we a go reach there. So we just ask di people dem fi come on board and reach help in any way yuh can. No matter how small it is. Still grateful. Still grateful. Small man, so thankful, yuh see. Yeah. So a just dat we ask unu for. Sure. Big up each and every one. Sure. Sure. Support we right through di journey, yuh know? Right through di journey. Right, Tall P. Straight up, mi general. Yeah, man. Cause we deh yah fi di people dem in need. Yeah, man, fi real, man. Yeah, we nah stop, cause di dream team is here to mek di dream dem come true. Yeah, it goes so. So, Prince, yeah, prayers out there, yuh know? Yeah, man. So everything a go possible. Di people dem a go reach out. Mi nuh have no doubt inna dem. Yuh understand? Dem definitely a go reach out. Cause dem done a reach out. Yeah, dem done a reach out already. And reach so far. More reach out. More reach out. Reach out. Yeah. Cause people are people right now, yuh know. Yes. This is how di world change to right now. No man is an island, yuh know. And no man is an island. Yeah. Yuh know, so we can't stand alone. And we can't stand alone. So yuh see, unity is strength. Yuh know, divided we fall. So right now, people versus people right now in this world, and we a help each other. Yeah. Each one teach one. Yeah. Alright, so we on to di journey. Same way. Master. Master Builder. Straight, yuh know, yeah, man. Chef. Yeah, man. Boy, yeah. straight, my brother, yuh know. No glass. Yeah, glass man, broke glass up. Deh, man, but yuh know, soon get a new one, man, later on, yuh know. Broke glass up. Deh, man. So deh pon di menu today? Yeah, man. And some ital ackee, yuh know. Yuh done know your style, yuh know. Yeah. Wow. Some ackee. Yeah, man, no saltfish inna it, yuh hear dat? That's what you mean. Yeah, man, everything a different, yuh know. From food thing. Yeah, man. Yeah, saltfish over deh so. Yeah, man, and mi have di, so mi have di saltfish right deh so, yeah. It nuh cook up yet, yuh know. Yuh see? So di seasoning a likkle bit a spikes up pon it. Yuh know? So di Italian spikes up pon dat one. Yeah, man, mi stir it up with a whole heap a pepper seed, yuh know? Yeah. Whole heap a pepper seed, people, yuh know? Straight, yuh see it? Yeah. Yeah, man. Nuh start nothing yet, 'cause tomorrow now we have a big menu. Yes, sir. What deh pon di menu tomorrow? Oxtail, yuh know. Yeah, man. Sea fish, yuh know. And sea fish. Yeah, man. So, yuh know, so we have seafood pon di ends tomorrow. Big up Norman, yuh know. Norman, big up Norman. Norman seh him a sponsor di team some oxtail and rice and peas tomorrow. Yeah, man, Norman. Him a treat we a big dinner. Oh! Yuh see? Oh, Norman. Norman, big up yuhself and him wife, Octavia. Octavia Norman, big up on yuhself, yuh know. Sure. Yeah, man. So yuh seh, see it yah? Yeah, man. Oxtail and everything in deh. Yo, yuh mek di team. Yuh mek di team. Yuh mek di team a go eat whole heap tomorrow. Whole heap tomorrow. Yeah, man. See deh? Teamwork, yuh know, 'cause we don't want really. Yuh see mi a seh, yeah? Teamwork, yuh know. Whoa. Yeah, man. Yeah, man. Big up to Norman and Octavia, di man seh, yo. Norman and Octavia, yuh know. Oxtail and fish tomorrow we a do pon di menu. Seh him a treat di team, yuh know. Yeah, man, yeah, man, Norman, yuh know. So di oxtail fi di team, yuh know, and fish fi mi. Yeah, man, dem fish I get, dem fish I work with. Fresh water, yuh what? Nah hold back pon nothing, yuh know. Yeah. Yeah, man, 'cause, yuh know. Nah hold back. Oxtail a season up later. Yeah, man, season up later, yuh know, fish a season up too. Wash off with some vinegar. Stuff dem with some seasoning. Look, yuh know, seh look here. Eh? Yeah, man. Yuh know, I look fi dem fish, I fry dem down and cut up di side dem so. Yeah. Whole heap a okra and pepper and, yuh know. Problem tomorrow. Look, piece a pumpkin night, yuh know. Wow. Problem tomorrow, yeah. Yeah, man, 'cause yuh done know. Yuh see? Big up again once more, Norman and Octavia. Yeah, man, Norman and Octavia, yuh know. Seh, yo, di dream team need fi eat good. But di man seh, yo, oxtail and rice and peas fi we tomorrow. Yeah, yeah, man, whole heap a okra pon dem fish tomorrow, yes, mi seh. Yeah, man. So today pon di menu we have ackee. Yeah, man. And saltfish. Saltfish. Yuh see mi, and want some dumpling. Yeah, man, one and two deh same way, yuh know. So, yeah, man. Yuh know, yeah, man. Yeah. Oh, some cornmeal dumpling. Some cornmeal dumpling. We nuh get no banana today. No, we nuh get no banana. No yam. No, 'cause tomorrow we have dem ting, we have dem, weekend we have dem ting, man. Monday weekend, 'cause we have soup fi boil, yuh know. Yeah, yeah, yeah. We nuh drink no soup yet, yuh know. Yeah, we nuh drink no porridge yet, yuh know. Yeah, we nuh porridge yet, yuh know. We nuh drink no fish tea. Yeah. So, yuh know seh, we can boil a pack a chicken back soup and fish tea one side. Yeah, man, so we a deal, man, nah, man, look wah gwaan, nah, man. Yeah, man. Yeah, man, nah, man, bright everything, and it just done, we nuh done yet, yuh know, nah, man. See it then, see di rest deh. Yeah, man, we done yet, so. Yeah, man. So mi a seh, nah, man, nuh done yet. Alright then. I say, alright, we a go circle back again. Yeah, man. Nah, man, whole heap a oil put on di oxtail. I know yuh nuh see di oxtail yet, yuh know, nah, man. Yeah. Yeah, man, show him piece a di oxtail, like, yeah. Yeah, man, nah, man. Oh, nah, man, see deh. Yeah, man. Oxtail pon oxtail. Yeah, man, nah, man, man. Oxtail. Season at di back. I look here. Look, we try get dem ting later, yuh know. Yeah, seh dream team. Mix up mi attack. Yeah, man, dream team. We a get mix up tomorrow, man. Dream team, we a And at night, yuh know, 'cause mi a go chop up at night and line up, yuh know, so. Yeah. Yeah, man, so anything mi nuh get now, later mi get dem, yuh know. Alright, then. Yeah. Everything is gonna be, yeah, man, 'cause mi a go want mix up, mix up, yuh know. Blend up, blend up, yeah, man, everything. Ting dem throw up on it and yuh see. Yeah. Whole heap a oxtail, yuh see mi a seh. Whole heap a oxtail. Yeah, man, clean up, clean up, look more, yuh see. Yeah. Alright. Wow! Wow! To be continued. Man, yes, later, mi clean. Whole heap a pepper, people. Straight. Yeah, man. Alright then. Yeah, man. So circle back. Yeah, man. Go. So mi finish up di pot, people, yuh know. Dem seh dem want back di light, so mi just left dat deh. Italian spikes. Weh yuh seh di ting spikes up? Nail up up deh so. A straight dat one, but not Di ting spikes up. Dem gone fi fork. Yeah. A fork deh back. Dem want one receptacle. Yeah, dem want a receptacle. Mi buy one receptacle. Yeah, man. Ting spikes up. Yeah, man, somebody deal with it, man. See it deh. Yeah, ting right deh, bring it on. Yeah, man, my food deh, yeah, man. Oh. So my food, yeah, whoa. Right this up on table, whoa. Ackee, man, yuh know, ackee. No saltfish. Same Italian style, man. Italian style. So that one yah our uptown dish today. Yeah, man. Ackee. Uptown style, that, man. Ackee and saltfish, uptown style. Yeah. Yeah. I want fork fi come fi Terry. Yuh want get a fork? So we hold by fork. We go eat with. So no more fork dem around deh? Yeah, man, mi see she put fork inna dem, man. Fork deh, man. Oh. Oh. Lem Diamond, Tall P. It's the Italian spikes. Wanna feel up, yuh know? Yeah. Take a break, man, yuh know? Cheers. Definitely. Aight, man. Aight, man. Cool, and Tall P, dem seh the quiet one. Some a tell Tall P ever quiet or shy, him shy. Nah, man, some stay, man. Somebody call and seh it, yuh know. So shy, shy. Nah, man, some move, man. Alright, people, I saw yuh move. Tall P that, yuh know? Loner, yuh know? The loner, like, yuh know, really camera shy. Remember yuh seh I big up the boss, that's good, yeah, he. Yeah. And who yuh big up? Big up who yuh big up? Dog, him a big up, man. Oh. The boss, man. Snoop Lion. Snoop Lion. Snoop Lion. Yeah. Snoop Lion, him afraid fi big up him brother. Yeah, Snoop Lion. Jesus Christ. Yeah. Easy now, young man. Alright then, Snoop Lion. Straight. Painter. Yeah. So dem a, know Italian Spike. Yeah. So dem a paint now, nobody know. Godfather. Yeah. Yuh make this possible. Straight. Yuh see mi? Tomorrow, oxtail, yuh know. Yeah, man, love oxtail. Tomorrow. Ackee and saltfish and dumpling. Yeah. National dish. Tomorrow, Norman put on the round and seh, yo, oxtail Dream Team a eat tomorrow. Yeah, straight. Oxtail and rice and peas tomorrow pon the menu. Just set up, no rain off. Yuh hear that, Lem? Oxtail tomorrow, yuh know. Yeah. Norman a Octave sponsor it, yuh know. Yuh know, so mi nuh eat oxtail nor Rasta still, but give thanks to the Spice. Alright. Well, if a man eat that. Yeah, it's a Snoop. No, mi nuh eat oxtail, that's why mi a pick the dog. Oxtail sweet, yuh know, but now realize mi nuh deal with the dog dem, yuh know. But dem haffi eat a protein. Yeah. Yeah, when dem seh, when dem seh a cow? Yeah, cow, yeah. I eat same man, man. That can't go down mi throat, man. Italian chicken back. Italian Spice, chicken back. Anything. Fish deh deh too, man. Yuh see mi? Yes, exactly, bro. And Norman. Nah, man, yuh done know dem, boss. Cause him sponsor with the work shoes dem, yuh see. Alright, mi general. Yeah. So I eat and fish deh deh tomorrow. Big up sister, yuh know. Yeah, man, give thanks. Everybody weh support the thing, we just know seh a full joy and happiness, yuh know? Yeah, yeah, straight. Woo. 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 Jesus Christ. Woo. In a way come with that, daddy. And seh, woo. The youth dem happy and nice. Yeah, right way, though. Jesus. Italian Spice, man. Yeah, man. Spice, man. Yeah, man. Box a few more from round already. Box a. Yeah, no joke, nothing, man. Big up all. Yeah, man, press box it off already, man. Whoa. Yeah, man, 'cause two flour long in my plate and no me touch none yet, yuh know. Straight. And yuh can't go for mama own already. No, dead man. Yeah. Dead man, I do it, yeah. Yeah, straight. Man, I tell yuh, so look more, yuh know. Half pound of rice, look at it. Yeah. Half pound of rice. Do what's left? That ton pound. Wow! Whoa. And listen, yuh need to go up on more, yuh know. Yeah. YouTube and put Straight. Half pound more left. Life in Jamaica. Yeah. Yeah, man. Yeah, yeah. Big up the whole of the people dem. So let's go up on. Big up all donors, all the friend dem, yuh know. Yeah. All people, everybody out there, yuh know. Octavia Norman. Yeah. Boy, John, dem can't stop look at my boat, yuh know. Yeah. Like. Well, so mi a go eat a oxtail tomorrow. Oxtail tomorrow. So nah, man, I know seh big man thing a couple years now, yuh know. Yeah, man, long time mi nuh eat oxtail, yuh know. Yeah. Jah Jah. Jah Jah. Yuh know, long time. Yuh know, Baja. Eh? Nah, man, a sponsor we oxtail and fish tomorrow, yuh know. Man. Man seh man treat the team. Yeah, man. We a work, so the man seh we haffi eat good. Big up yuhself now, man. Man, I'm cool, man. This seh, boy, yuh work with the team, 'cause yuh like what the team a do. Yeah. We appreciate that. We seh oxtail tomorrow. And fish. Cha cha. When Italian Spice hold that. It's feet already. Yeah, man. Like, fi reach wharf, yuh know. Yeah, man. There, pon the wharf. Come off the wharf already. Clear already. Clear already. I know your things. Oh, I know your things still. Look how clear it, yuh know, seh that's clear it now. Look how Yeah. Run through custom already. Take care of him, yuh know. Yeah, man. Put through custom, man. Oh, yeah, man. So mi a go put him through my custom later. Yeah. Yeah, man. And I seh, Whoa. Whoa. Dem a put my custom later, yuh know. Oh, see deh. Ship him out, yuh know. Yeah. At a fire pon him tomorrow. Straight. Hey, yuh call tomorrow, oxtail, yuh know. Bone and crack. Oxtail and fish, yuh know. Yeah. Nah, man, seh yo, him a sponsor di Dream Team. Yeah. So wi feel good, 'cause wi a put in some good work. Right. Yuh see mi a seh, him sponsor wid di boot dem same way. Big up to Norman, man. Yuh done know, respect fi dat, yuh see. Straight. Respect, brother. Norman, yuh know. Yeah. Everything, yuh know. Yeah, Prince. Much love, yuh know. No people laugh. Don't tell yuh nuh come round. Still come. Go bathe, mi a go bathe. Nah, man. Fast car. Tomorrow, oxtail pon di menu, yuh know. Oxtail? Yeah, man. Nah, man, and oxtail, I seh, yo, oxtail wi a beat tomorrow and fish, yuh know. Yeah. Yeah, man. Yeah, man, sponsor wi. 'Cause yuh done, yuh know, sponsor wi oxtail. Yeah, tomorrow oxtail, man. Yuh don't want to hype on di oxtail, yuh know, 'cause it's oxtail. Yeah, man. I mean, love di mackerel. Yeah. Love mackerel, yuh know. Yeah. Alright, wi crack di bone then. Alright. Mi seh wi a crack bone, wi a crack bone then. Crack bone, wi a crack bone tomorrow then. Yeah, man. Bro! Wi a crack bone tomorrow. Yeah. Give thanks to di support. Yuh see mi a seh? Yeah. And like unu seh oxtail, crack bone tomorrow then, man. And fish. Proper eating. Alright, proper eating, yeah. Yeah, yeah. Round table? Yeah, man. Yuh know, long yuh know, long yuh sit down round a table. Oh, gosh. Oh, gosh. Yuh are a problem. Yeah. Di lettuce dem pon di side. Oh. Di salad and di cucumber pon di side. Yeah. What a food dem just cook? Bulb. Or risotto. Oh. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.